Maannakkorluinnaq tassa takusinnaavarsi Kalaallit Nunaat aamma Savalimmiormiut unammilersut siullerpaajusumik pisortatigoortumik unammissallutik. Maannakkut arsaaffiup qeqqani takusinnaavarput makitsisut. Dommeriusussaq Asmus Juul makitsisitsivoq, tassalu kalaallit makitsinermi ajugaapput anføreriat Lars Olsvig. Savalimmiormiullu anføreriat Johannes Jakobsen assammipput, tassalu kalaallit assumoortussanngorlutik halvlegimi siullermi. Sila anorlikujuppoq, seqinnilertarlunilu pisaraluarpoq aamma siallilaartaraluarluni ilaatigut, kisianni ajorissutut oqaatigineqarsinnaavoq anorlileriartornera kisianni malunnaraluarpoq. Soorlu immaqa isiginnaartut arlalippassuit nalussanngikkaat siornatigut kalaallit Savalimmiormiullu ataasiarlutik unamminikuupput. Pisortatigunikkaluartumik 1980-imi Islandimi taamanikkut kalaallit qasoqqaqalutik tikikkamik 6-0-imik ajorsarput timmisartuminngaanniit ingerlaannarlutik unammiartortitaagamik. Kisiannili isumaqarpunga piareersarnerat maannakkut pitsaanerujussuartut. Tassa Savalimmiormiut maannakkut arsaq tigoriarlugu saassusseriaraluarput kisiannili målmandip Niels Davidsenip tigoqqippaa, taavalu bakkimut Ulrik Ringstedimut tunniullugu Karl Lyberthimut. Karl Lyberthip suli arsaq tigummigaa. Maannakkut tassa siumoorpaa Anton Mathiassenimut, talerpiata tungaaninngaanniit Anton Mathiassen saassussivoq. Kisiannili iluatsinngitsoorpaat, Michael Petersenip arsaq tigoriaraluaraa. Kisianni kalaallit arsaq suli tigummiuarsinnarpaat. Maannakkut Lars Sandgrenip arsaq tigalugu arsaartippoq. Kisianni Savalimmiormiut siumooraluaraat iluamik tunisassaqaratik anorfik tingillugu målmandimut ingerlatippaa, målmandip Niels Davidsenip Ulrik Ringstedimut tunniullugu. Maannakkut sila soorlu ila anorleriartuinnartoq. Kujasimmik anorlerpoq. Tassa Anton Mathiassen maannakkut talerpiata tungaaninngaanniit saassussigaluarpoq kisianni sila silamut imaluunniit sinaanut arsaq anillappoq. Indkastertussanngorput Savalimmiormiut. Savalimmiormioq Paul Sonskarø indkasterpoq. Otmar Færø tunniullugu, tassa taanna Otmar Færø skabaligunera kingullermi qallunaanut ungdomslandsholdinut unammigamik målertuusoq nummer 7 maannakkut isimmitsivoq. Savalimmiormiut arsaq tigummivaat talerpiata tungaanut Finn Johansenimut tunniullugu. Finn Johansenillu qeqqanooriaraluaraa Hans Olsenip siumoorpaa kisiannili iligisaa peqanngimmata. Savalimmiormiut arsaq suli tigummiuarsinnarpaa kisianni inortorlugu indkastertippaat. Hans Olsenilu indkastertussanngorpoq. Oqaatigisinnaavakka tassa Savalimmiormiut arsartorimmassuk nummer 1 Per Strøm, 2 Michael Danielsen, 3 Finn Johansen. Maannakkut Savalimmiormiut arsaq tigummivaat saassussipput kisiannili iluatsinngitsoorpaat målmandittalu Niels Davidsenip tiguaa tunniullugulu. Tassa nummer 4-avoq Eidun Dahl Christiansen, nummer 5-iulluni Johannes Jakobsen, nummer 6 Paul Sundskarø, nummer 7 Otmar Færø, taavalu 8 Abraham Hansen, 10 Helge Olsen, taavalu 11 Kari Reinheim, taava 12 Hans Leo I. Bartolstovo, 13 Axel Højgaard, 14 Beinur Poulsen, 15 Meinhard Dalbo, 16 Jan Alberg. Kalaallillu arsartoraat Niels Davidsen nummer 1-iuvoq, 2 Hans Erik Olsen, nummer 3 Ulrik Ringsted, 4 Hans Ludvigsen, 5 Lars Olsvig, 6 Michael Petersen, 7 Christian Kreuzmann, 8 Karl Lyberth, 9 Michael Jeremiassen, 10 Anton Mathæussen, 11 Ejnar Iversen, 12 Anton Kreuzmann, 13 Lars Sandgren, 14 Christian Sivertsen, 15 Matthæus Larsen, 16 Christian Grønvold, 17 Jakob Reimer, aamma nummer 20 Jørgen Poulsen. Tassalu kalaallit sungiusaasoraat Ullu Jakobsen aammalu ikiortigalugu qallunaat sungiusaasuat Danmarkimi Sepp Piontek. Maannakkut kalaallit arsaq tigummivaat, Karl Lyberthip tunniukkaluarpaa kisianni arsaarteqqillutik. Ulrik Ringstedillu arsaq unioraa Lars Olsvigip arsaq tigullugu målmandimut kingumoorpaa. Oqaatigisinnaavara 1980-imi unammeqqaaratta arsartui allanngungaatigarput kalaallit, tassa pingasuinnaat ulloq manna arsaqataammata, tassalu Hans Erik Olsen, Lars Olsvig aamma Ulrik Ringsted. Qatanngutigiit Iversenit aamma Knud toqqarneqarsimagaluarpoq, kisianni piffissaqannginneq pissutigalugu taamaatiinnarsimallutik. Tassa taarserneqarpoq Ejnar Iversenimik aammalu Anton Kreutzmannimik Kaassassummeersumik. Maannakkut kalaallit indkastertussanngorput. Lars Sandgren, Nagdlunguaminngaanneersoq, indkastertussanngorpoq. Siumoorpaa Karl Lyberthimullu, Karl Lyberth qanorpaa, kisiannili Savalimmiormiut tiguaa, kisianni kalaallit arsaq tigumiuarsinnarpaat. Christian Kreutzmann qeqqanoorpaa, Anton Mathiussen tiguaa arsaq, kisiannili måleriaraluarluni akornuserneqarpoq, kalaallit saassussiuarsinnarput suli. Kisianni sakkukinaarlugu Michael Petersenip isertinngitsoorpaa, målmandillu Per Strømip tigullugu. Isumaqarpunga maannakkut takusinnaasakka ajunngitsutut aallartittut kalaallit arsaq assoraluarlutik tiguminerugaat oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma nalunngilara qallunaat landstræneriata Sepp Piontekip iluamik taktikkimik oqaluttuulluarlugit ilitsersuulluarsimagaa ullaap tungaa. Tamannalu immaqa qularnanngitsumik iluaqutaajumaartoq takusinnaajumaarparput. Maannakkut Lars Olsvigip målmandimut Niels Davidsenimut kingumuukkani sakkukinaaraluarpaa, tassalu Savalimmiormiup Helge Olsenip arsaq tigungajalluinnarpaa, tassa ulorianartorsiortitaaleraluarluta. Niels Davidsenip arsaq siumoorpaa. Taavalu Abraham Hansenip niaqqummillu arsaq arsarfiup avataanut anisippaa. Taavalu Lars Sandgren indkastertussanngorpoq. Siumooraluarpaa kisiannili aamma anisillugu arsaq. Savalimmiormiut målsparkerput talerpiata tungaanut tunniuppaat, kisianni målmandimut uterteqqillugu. Ukioq manna arsarnermi inatsit nutaaq atulersoq. Aamma målmandit uagut sungiusarluarsimavaat, tassa siornatigut målmand arsaq tigugaangamiuk assakaateriarlugu tigusarlugu assakaateqattaarsinnaasaramiuk. Kisianni ukioq mannaminngaanniit tassa assakaateqqusaajunnaarnikuuvoq arsaq. Sisamanillu annerpaamik alloraanni pinngitsoornani arsaq miloriunneqassalluni imaluunniit isimmineqassalluni. Kisiannili arsaq kingumoorneqarsinnaavoq soorunami målmandimut, taassumalu assaminnik attornagu assakalaartissinnaalluarpaa, taanna inerteqqutaanngilaq. Maannakkut Karl Lyberthip arsaq tigummivaat siumoorlugu Hans Erik Olsenimut. Hans Erik Olsenip Anton Kreutzmannimut, imaluunniit Anton Mathiussenimut, kisiannili Savalimmiormiut kinguarsimasut tiguaat arsaq anisillugulu. Imaluunniit uagut kinguarsimasutta Ulrik Ringsted niaqqummillugu arsaq anisippaa. Arsarfik atoqqaartinneqarmalli 1964-imi. Aatsaat taama immaqa kusanartigisumik arsaattarfik, Nuup arsaattarfia kusanartigisumik suliarineqarsimavoq. Ulluni arlalinni kommunip sulisui maani manissaallutillu sulilluarsimapput. Taamaattumik arsarfigissaartupilussuusutut oqaatigineqarsinnaavoq. Allaallu Savalimmiormiut sungiusaasuat oqarpoq. Tórshavnimiluunniinngooq taama arsaattarfik kusanartiginngilaq. Taama oqaatigivaat. Maannakkut Savalimmiormiut hjørnertussanngorput. Arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit. Suli isiginnaartut majuarsinnarput, kisiannili assut anorlaleriataarnera uggornalaavikkaluarpoq. Anorerlu sakkortusiartunnguatsiarluni. Maannakkut 48 talerpiata tungaaninngaanniit hjørnerpoq, kisiannili Hans Erik Olsenip niaqqummippaa. Taavalu Christian Kreutzmannip siumut Anton Mathiassenimut tunniullugu. Kisiannili arsaq suli tigummivarput, Ulrik Ringstedip siumooriaraluarpaa, kisianni Savalimmiormiut tigoqqippaat, Abraham Hansenip saamiata tungaaninngaanniit ingerlappaa, qeqqanooriaraluarpaa. Kisiannili målmanditta. Målmanditta. Inortungajalluinnarlugu Savalimmiormiut ilaat. Maanngaanniit takusinnaannginnakku isertitseriaraluarpoq torrallangajavillugu. Kingumukanneq isimmillugu tassalu nummer 11, Kari Reinhardt, isertitseriaraluarpoq. Qularnanngitsumik mumikkutta anori taamaaginnassappat arsarneq tiguminerujussuanngortussaasoqarput. Maannakkut Anton Mathiassenip arsaq tiguaa. Talerpiata tungaaninngaanniit kisianni arsarneqarluni. Savalimmiormiut arsaq tiguaat. Nummer 5, Johannes Jakobsen ingerlakkaluarpaa, nummer 8-mut tunniullugu. Abraham Hansenip taassuma talerpiata tungaanoorpaa. Heli Olsenimut tunniullugu kisianni arsaartillutik aamma tunniunnerlorujussuarlugu Otmar Førip tiguleraluarpaa arsaq kisiannili Lars Olsvigip siumoorpaa. Maannakkullu Aina Iversenip saamiata tungaaninngaanniit arsaq tiguaa. Qeqqanooriarluinnarpaa kisiannili aamma Hans Eqamut arsaq tunniuteriarlugu Hans Olsenip qeqqaninngaanniit saamiata tungaanut Christian Kreutzmannimut tunniuppaa, taassumalu isimminnerliorlugu akeqqaminut tunniuttoorpaa. Maannakkut arsarnermi minutsit aqqanillit ingerlareerput tamarmik susaaqasut. Otmar Førip arsaq tiguaa talerpiata tungaanut Michael Danielsen tunniullugu. Arsarlu qeqqanoorneqaraluarpoq kisiannili inortorpaat, målsparkertussanngorput kalaallit. Hans Ludvigsenip målsparki isimilerpaa. Siumorpoq isimminnerliugaluarlugu kisianni Hans Erik Olsen Savalimmiormiunik tiguneqarpoq. Frisparkertussanngorlutik Hans Ludvigsenip siumorpaa. Tassalu saassussinerigalugu iluatsitsinngitsoorpoq, Savalimmiormiullu arsaq tigoqqippaat. Talerpiata tungaani Hans Ludvigsenip. Arsaq siumoriaraluarpaa kisianni indkasterput Savalimmiormiut maannakkut. Heli Olsenip qeqqanooriaraluarpaa. Kisianni Savalimmiormiut suli arsaq tigumiarpaat. Iluamik tunniussassaqannginnamik arsaq siumuaraluarpoq, anisippaat. Kalaallillu målsparkertussanngorput. Niels Davidsenip arsaq ilivaa Hans Ludvigsenillu. Siumugaa Christian Kreutzmannip ingerlateqqippaa. Kisiannili Lars Sandgrenip arsaariaraluarlugu inortorpaa. Taamatuttaarlu Hans Olsenip Savalimmiormiut maannakkut arsaq tigumivaat. Michael Danielsenip Otmar Førimut tunniuppaa. Otmar Førillu arsaq qeqqanoorpaa. Kisiannili sakkortunaangaatsiarlugu målit uniorlugit arsaq anisippaat. Isiginnaartut qassiunersut maasiallaannaq oqaatigineq ajornaqaat kisiannili. Immaqa 500-700 missaani isiginnaarput. Silaginnerusupput qularnanngitsumik amerlanerujussuit isiginnaarsinnaasagaluarlutik. Målsparkerput kalaallit Anton Mathiassenip niaqummillugu siumoriaraluarpaa, iluatsinngilarli. Tassalu kalaallit maannakkut saassusseqqippoq, Ejnar Iversenip arsaq tigumivaa, siumoorlugulu maannakkut kingumugaa. Michael Petersenip angumeringajalluinnaqqissaarpaa, tassalu målmandip Per Strømip siumut arpassimanngikkaluaruniuk qularnanngitsumik kalaallit isertitsingajalluinnaraluarpoq tassa. Maannakkut arsaq anisippaat, Otmar Førip arsaq inortorlugu. Lars Sandgrenip indkastertussanngorpoq. Lars Sandgren siumoorpaa kisianni sakkukinaarlugu akeqqaminut Abraham Hansenimut tunniuppaa. Maannakkut Savalimmiormiut arsaq tigumivaat, Helle Olsenip tigummigaluaraa, Lars Olsvigip siumoorujussuarpaa. Michael Petersenip niaqqummillugu maannakkut Lars Sandgrenimut tunniuteriaraluaraa, Christian Kreutzmannip inortorpaa kisiannili Benur Poulsenip arsaq siumoorpaa. Kari Reinheim tigugaluarlugu maannakkullu saamiata tungaani Hans Ludvigsenip siumooriaraluarpaa, Savalimmiormiut kinguarsimasuat eqqorlugu. Kinguarsimasuut iluamik inissisimapput maannakkut, tassalu takusinnaasarneq eqqutaralugu, kinguarsimasut illersuisussat sisamaagunarput, taavalu aamma taamatuttaaq qeqqaniittut sisamaallutik, taavalu siukkaat marluk taamaallaat Ejnar Iversen aammalu Anton Mathiussen siuarsimatillugit. Maannakkut kalaallit indkastertussanngorput, Lars Sandgren. Siumoorpaa kisianni akeqqaminut tunniuttarlugu. Lars Sandgren uppitinneqarpoq, naallerneqarpoq kalaallillu frisparkertussanngorlutik. Karl Lyberthip arsaq inissippaa. Siumoorniarlugu. Maannakkut qeqqata tungaanut siumoorpaa sakkortungaatsiartumik kisiannili Savalimmiormiut arsaq siumoorpaat. Lars Sandgrenillu niaqqummillugu siumooriaraluaraa, Hans Ludvigsenip maannakkut målmandiminut Niels Davidsenimut silatusaarluni utertippaa. Taassumalu Hans Ludvigsenimut uterteqqippaa aammalu målmandimut tunniuteqqillugu. Arsarnermi maannakkut minutsit 16-it ingerlareerput tamarmik susaarput. Hans Olsenip qeqqata tungaaninngaanniit talerpiata tungaanut Ulrik Ringstedimut tunniuppaa, taassumalu siumooriaraluarpaa sakkukinaarlugu. Ja Ulrik Ringstedip tigoqqippaa. Ulrik Ringstedip arsaq tigumiuarsinnarpaa, kisianni Karl Lyberthip ikioriartorlugu apuukkami tiguaa. Arsarlu siumoorlugu Anton Mathiassenimut, kisianni arsaq anivoq, indkastertussanngorpullu Paul Sonskarø. Indkastertussanngorpoq, tassa paatsuungaleraluarpoq, kisianni indkastivoq, taavalu Savalimmiormiut maannakkut indkast Abraham Hansenip siumoorpaa, kisiannili siuarsimasui Savalimmiormiut mianersukannerunarnermik aamma tassa qularnanngitsumik misissuataaqqaarniaramik kalaallit arsariaasiat iluamik siuarsimasoqanngillat. Savalimmiormiut maannakkut indkastertussanngorput. Siumoorpaa indkasterput kisiannili målsparkerlutik iluatsinngitsoorpaat, kalaallit målsparkertussanngorput. Lars Olsvig piareersarpoq siumoorlugulu. Anton Mathiassenip arsaq siulliuffigaluarpaa kisiannili aap Paul Sonskarø siumooraa. Iluatsinngitsoortoq, siumugaa iluatsinngitsoortoq Hans Olsenip maannakkut tiguaa siumoorlugulu saamiata tungaanut Christian Kreutzmannip aallaruteriaraluarlugu Savalimmiormiumik arsaarneqarpoq. Savalimmiormiut talerpiata tungaani saassusseqqipput, qeqqanoorpaat kisiannili tamarmik qeqqata tungaani inissisimammata. Anton Mathiassenip arsaq tigummiarpaa. Qeqqanoorlugulu. Saamiata tungaani Christian Kreutzmannip tigoriarlugu arsaq kingumoorpaa Hans Ludvigsenimut tunniullugu, taassumalu qeqqata tungaanut Hans Olsenimut tunniuppaa. Michael Petersenip arsaq tigugaluarlugu arsaq tippoq Savalimmiormiut maannakkut saassussipput. Kari Reinheimip tigumiarpaa arsaq siumooriaraluarpaa. Aammalu måleriaraluarluni kisiannili sakkukinaarlugu Niels Davidsenip arsaq tiguaa. Saamiata tungaanut Hans Ludvigsenimut tunniuppaa. Isiginnaartut oqaluttuussinnaavakka siullerpaamik unammigatta tassa 1980-imi. Savalimmiormiut Islandermiullu pingasuulluta unammeqattaaratta. Taamanikkut Narsarsuarmi sila ajortoq pujortoq kingusinaarluta ullormut unnuamiit ataatsimut kingusinaarluta Islandimut tikikkatta. Islandiminngaanniit Keflavikiminngaanniit Reykjavikimut busserluta ingerlagatta, tassanngaanniit timmisartumik ingerlalluta aamma avannamut, Islandip avannaanut. Ingerlaannaavilluta halv time ingerlanerinnaani. Minnerup kingorna halv time qaangiummata arsarneq aallartinneqarpoq. Tassalu arsartutta angalasimanerat taamatut malunniussimassunik assut. Første halvleg taamaallaat 1-0-imik kinguaqqagaluarluta. 6-0-imik ajorsarsimalluta. Kisiannili Islandermiunut aamma sakkortoqisunut taamaallaat 4-1-imik ajorsarsimalluta. Soorlu aammalu raatiukkut oqaatigineqarasut. Kalaallit maannakkut piareersarnerat pitsaanerusutut oqaatigineqarsinnaalluni. Siumooraluarpaat kisiannili målmandip Niels Davidsenip arsaq tiguaa. Michael Petersenillu Karl Lyberthimut arsaq tunniuppaa, kisiannili Karl Lyberth siumooriaraluaraa Abraham Hansenip arsaq tiguaa siumoorlugulu. Kisianni tunisassaqarnani talerpiata tungaatigut arsaq målsparkertussanngorpoq. Målmandip Hans Ludvigsen tunniuppaa, Hans Ludvigsenillu aamma Niels Davidsenimut arsaq uterteqqillugu. Niels Davidsenip maannakkut arsaq siumoorpaa. Hans Olsenillu arsaq siumooraluarpaa, Ejnar Iversenillu angumeersinnaanerlugu arsaq. Taakani talerpiata tungaanut arsaq tiguaa. Kisiannili Lars Sandgrenimut uterteriarlugu Ejnar Iversen arsaq tigumigaluarpaa kisianni arsaartilluni. Savalimmiormiut tamangajavissuarmi utersimapput arsaq annaanniarlugu. Maannakkullu kalaallit indkastertussanngorlutik. Lars Sandgren indkastertussanngorpoq. Lars Olsvigimut tunniullugu kalaallit anføreriannut. 48-p arsaq ilaminut tunniuppaa. Kari Heimimut kisiannilu arsaartilluni, kisianni kalaallit frisparkertitsipput tassani. Hallo. Lars Sandgren naammagittaalliorniaraluarpoq kisiannili målmandip imaluunniit dommerip, utoqqatserpunga dommerip eqqissisarlugu oqarfigigunarpaa. Edun Dahl Christensenip siumooraluarpaa. Kisiannili Savalimmiormiut arsaq tigumiuarsinnarpaat. Paul Sundskarip arsaq siumooraluaraa, Hans Olsenip Anton Mathiassenimut tunniuppaa. Kisiannili Michael Danielsen niaqummillu arsaq anisillugu. Hans Olsen indkasterpoq. Lars Sandgrenillu siumooriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Anføreritta niaqummillugu. Lars Olsvigip tunniuteriaraluarpaa Lars Sandgrenimut, iluatsinngitsoorpaa aamma. Savalimmiormiullu saamiata tungaani Paul Sundskarip arsaq siumooriaraluaraa. Karl Lyberthimut akimmeriarluni tassungalu uteqqeriarluni anisippaa, tassalu kalaallit maannakkut indkastertussanngorlutik. Maannakkut anori sakkortusiartorpoq assut qiianakujulluni. Taamaattumillu arsartut pinngitsooratik aalajuartariaqassapput kissassimaaginnassagunik. Qeqqata tungaani Aina Iversenip arsaq tigoriaraluaraa sakatsippoq. Ajatsippoq nummer 4-mik Edon Dahl Christiansenimik, tassalu kalaallit frisparkertussaanngorpoq. Hans Ludvigsen piareersarpoq siumut isimmissallugu. Arsarlu tingiattaqattaarpoq anori sakkortungaatsiarnermik. Hans Ludvigsen nammineq siumorujussuarpaa. Kisiannili arsaq Savalimmiormiut suli tigummivaat. Talerpiata tungaaninngaanniit saassussillutik, kisiannili Hans Ludvigsenip saassusseriaraluartoq talerpiata tungaaniinersoq. Finn Joensen arsaarpaa indkastertillugulu. Finn Joensenip arsaq qeqqanooriaraluarpaa, kisiannili Lars Olsvig iluatsillugu arsaq tiguaa. Maannakkut Savalimmiormiut saassusseqqipput. Ungasianinngaanniit måleriaraluarlutik, kisianni arsaq målit qulaatingaatsiarlugit iluatsinngitsoorpaat. Tassalu backiat Michael Danielsen isertitseriaraluarpoq. Arsarnermit minutsit 26 ingerlareerput. Sulilu tassa isertitsisoqaratik. Takusinnaavara isiginnaartut akornanni aamma Savalimmiormiorpaalussuit isiginnaariarsimammata. Ikani akiatungaani erfalasuusarlutik aamma isiginnaariarsimallutik suaartallattaartut tusaasinnaavagut. Anton Mathiassenip arsaq inortorpaa. Savalimmiormiut saamiata tungaaninngaanniit arsaq aallaruteriaraluarpaa. Hans Olsenip arsaq tiguaa. Siorna pissartanngorniunnermi arsarluarnerpaat toqqarneqarsimasoq Hans Olsen. Tassalu maannakkut arsaarlugu aamma Hans Olsenip talerpiata tungaanut Anton Mathiassenip tigugaluarpaa, kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Kisiannili Karl Lyberthip arsaq tiguaa, saamiata tungaaninngaanniit aallarsariaraluartoq nummer 8 Abraham Hansenip naallerlugu uppitippaa, tassalu kalaallit straffesparkfeltip avatinnguaninngaanniit frisparkertussanngorlutik. Tassa Lars Sandgren piareersarpoq. Måleriassalluni, kisiannili målit qulaatingaatsiarujussuarlugit isertitseriaraluarpoq arsarlu anivoq. Isiginnaartut qiimakkiartuaalerput saassussinermi. Kalaallit saassussiullu qiimannerat. Tassalu Hans Olsenip arsaq tigugaluaraa naallertippoq. Maannakkullu Hans Ludvigsenip siumoorpaa. Lars Sandgrenillu tigoriaraluaraa iluatsinngitsoorluni, kisianni kalaallit arsaq tigummiuarsinnarpaat Karl Lyberthillu. Siumooraluaraa attuupillanneqarluni arsaq iluatsinngitsoq, kisianni Ulrik Ringsted bakkiulluartaqisup arsaq tiguaa. Maannakkullu qeqqanoorlugu Karl Lyberthimut. Karl Lyberthillu aallaruteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa Michael Danielsenip arsaarmat, taava Otmar Førimut tunniullugu, Otmar Føri arsaq tiguaa. Saamiata tungaanullu tunniuteriaraluarlugu Hans Olsenimut arsaartippoq, Hans Olsenip siumooraluarpaa, taavalu Michael Danielsenip talerpiata tungaanut tunniullugu Finn Joensenip arsaq tiguaa qeqqanoorlugulu. Otmar Førillu niaqormillu qeqqanooriaraluarpaa, kisianni iluatsinngitsoorlugu Hans Olsenillu arsaq siumoorpaa. Karl Lyberthip iluatsivillugu arsaq siumoorpaa, kisianni suli talerpiata tungaani Kalaallimik saqqumisoqanngilaq, Aina Iversenip tigoriaraluarlugu niaqummillugu arsaq anisippaa. Indkastertussanngorput Savalimmiormiut. Tassalu Paul Sundskarø indkastertussanngorpoq. Tassa qalipaateqanngitsunik fjernsyneqartoqaruni kalaallit tungujortuinnarnik atisaqarput. Savalimmiormiullu qaqortuinnaallutik. Ulrik Ringsted siumorpaa. Lars Sandgrenillu iluatsinngitsoorlugu Savalimmiormiut siumoraluarpaa arsarlu anisillugu kalaallit indkastertussanngorput. Eqqumiikujukkaluarpoq aamma isiginnaartut aamma tusaasinnaavasi nilliarpaluttussaq. Savalimmiormiut arsaq anisimmassuk tassa kalaallit indkastertussagaluaramik kisiannili dommeri killormut ussersorpoq. Tassa Savalimmiormiut indkastertussanngorlugit. Maannakkullu Anton Mathiassenip arsaq tigoriarlugu siumoraluarpaa kisianni iluatsinngitsoorlugu kisianni qeqqata tungaaninngaanniit Michael Petersenip arsaq tiguaa. Siumoorlugulu. Michael imaluunniit Hans Ludvigsenillu niaqummillugu aamma arsaq siumoraluarlugu. Lars Olsvig sweeperitta arsaq siumorpaa. Kisiannili Lars Sandgren arsaq tigoriaraluaraa assersorneqarluni obstruktionimik taaneqartartumi unitsinneqarpoq, tassalu frisparkertussanngorput qeqqata missaaninngaanniit. Hans Ludvigsenillu arsaq siumorpaa. Tassalu tappikani pilerngukkaluarpaat målertarfiup eqqaani Savalimmiormiullu niaqummillugu arsaq siumoorlugu. Maannakkullu arsaq kalaallit suli tigumivaat Niels Davidsenip Lars Olsvigimut, Lars Olsvigillu Hans Olsenimut tunniullugu. Isumaqarpunga kalaallit arsarnerat ajoriinagassaanngitsutut oqaatigineqarsinnaasoq taamak. Anton Mathiassen talerpiata tungaaninngaanniit saassussivoq kisiannili inorsalaalaalannguarluni. Paul Sundsgaardip arsaq angumereqqalaaraa. Kisianni arsaartipput. Anton Mathiassenip arsaq tigorlugu siumooqqippaa maannakkut talerpiata tungaani. Karl Lyberthip qeqqanooriaraluarpaa arsarlu iluatsinngitsoorlugu sakkukinaarlugu, pukkinaarlugu. Kinguarsimasup Aidun Dahl Christiansenip arsaq arsarfiup sinaatigut anisippaa tassalu kalaallit indkastertussanngorlutik. Lars Sandgren indkasterpoq. Michael Petersen siumoraluaraa iluatsinngitsoq kisianni Savalimmiormiut ataatsimilluunniit siuarsimasoqanngilaq taamaattumillu arsaq kalaallinut suli tigumineqarluni Hans Ludvigsenip saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorpaa. Kisiannili aamma siuarsimasugut siuarsimavallaaratik Otmar Frederikillu talerpiata tungaanut siumunngatsiarlugu. Taavalu Benno Poulsenip arsaq siumorpaa. Saamiata tungaanut ingerlateqqinneqarpoq Paul Sundsgaardip tigoriarlugu ingerlakkaluarpoq kisiannili Hans Olsenip arsarpaa. Karl Lyberthimut tunniullugu. Karl Lyberth arsarneqarluni aamma kisianni Savalimmiormiut siumoraluarput Ulrik Ringsted tiguaa. Ulrik Ringsted ajattarneqarluni. Ulrik Ringsted frisparkertussanngorpoq. Siusinaangaatsiarpaat tassa kingumuulaartariaqassallugulu. Hans Olsenip arsaq tigumivaa. Qeqqanoorlugu Michael Petersenimut, Michael Petersenip saamiata tungaanut Ejnar Iversenimut tunniullugu, Ejnar Iversenillu. Ai! Ungasianinngaanniit. Torrallaavillugu Christian Kreutzmann isertitseriaraluarpoq målmandillu atupillalaaginnarlugu hjørnertussanngorlutik. Aatsaat taama måleriartumik torrallataatigisumik halvlegimi tassani takuvugut, tassalu kalaallit saamiata saassussisarfimmi saamiata tungaanninngaanniit hjørnertussanngorlutik. Karl Lyberth piareersarpoq hjørnertussanngorluni. Soorlulu ualimut raatiumut ulloqeqqanut oqaatigereeriga ilimagaluit angusarinnernissaat manna tikillugu tassa angusarissaartutut oqaatigineqarsinnaapput. Maannakkullu tassa arsaq siumoriaraluarpaat kisiannili iluatsinngitsoorlutik Savalimmiormiut tamaavissuarmik assersuiartukaapput. Maannakkullu offsideteriarlutik arsaaffiup qeqqanut siuakaagamik kalaallit arsartui sisamat tallimat offsideqatit utaqqisut. Linjevogteri dommerillu takuaat. Takusinnaavara, qeqqani arsartartut ilaat kissassertut maannakkut Anton Kreutzmann Maniitsuminngaanneersoq, Kaassassumminngaanneersoq kissasserpoq. Kinami taavaana taarsernialernerpaa. Kisianni nalunngiinnarpara, ajoquteqalaartoqartoq arsartutsinnit marlunnik, tassalu Lars Sandgren aamma Hans Olsen ajoquteqalaarpoq kisiannili annertuallaanngikkaluartumik. Savalimmiormiut saassussigaluarput iluatsinngitsoorlugu. Christian Kreutzmann saamiata tungaaninngaanniit arsaq siumoorpaa. Iluatsinngitsoorlugu tassalu nummer 14-ip Benno Poulsenip siumoorlugu. Savalimmiormiut qeqqanooriaqqippaat, kisianni sakkortunaangaatsiarlugu målertarfiup. Målertarfik uniungaatsiarlugu arsaq anisippaa. Arsarnermi maannakkut minutsit 42 ingerlareerput, tassa minutsit pingasuinnanngorput nikinnissamut. Tassalu qularnanngitsumik muminnermi paarlaassussaqartussaassaaq. Aamma takusinnaavara Savalimmiormiut ataaseq kissassertoq avataata tungaani. Maannakkut målsparkertussanngorpoq Lars Olsvig. Lars Olsvig assoraluaqaaq qeqqa angugajalluinnarpaa. Aina Iversenillu arsaq tigummillugu maannakkut talerpiata tungaaninngaanniit Karl Lyberthimit tunniuppaa, tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu Savalimmiormiullu Aidun Dahl Christiansenip arsaq angumeqqalaarlugu anisippaa. Karl Lyberthilu indkastertussanngorpoq. Aina imaluunniit Lars Sandgrenimut tunniullugu. Isumaqarpunga kalaallit manna tikillugu arsarnera pitsassuarmik ingerlanneqartoq tassalu imminnut taamatut sungiusaqatigisimanera qularnanngitsumik sunniuteqarsimassaaq imminnut ilikkalaarsimanerat. Qallunaat ungdomslandsholdi assigiinnarsimappata Savalimmiormiunut unammineranit isumaqarpunga kalaallit taamatut unamminerat kusanarluinnartumik ingerlanneqartoq assut akiuulluaqisut. Ajornerunngitsutut oqaatigineqarsinnaallutik. Tassa Michael Petersenip arsaq siumoorpaa kisiannili isimminnerliungaatsiarlugu arsaq avataannaannut anisippaa. Maannakkut muminnissamut minutsit marluunngillalluunniit. Savalimmiormiut målmandiata Per Strømip arsaq tigoriarlugu siumungaatsiarpaa kisianni Hans Ludvigsenip niaqqummillugu siumoorlugu aamma. Kisiannili indkastertussanngorput Savalimmiormiut talerpiata tungaani Helge Olsenip arsaq tunniuppaa Finn Joensenimut, Finn Joensenillu qeqqanoorlugu Benno Poulsenimut, Benno Poulsenillu talerpiata tungaani arsakkaluarlugu akeqqaminnut tunniuttoorpaa. Kisianni Michael Petersen arsaapaa maannakkut Aina Iversenimut siumoorlugu. Aina Iversenili arsarneqarpoq. Qeqqata tungaani Michael Danielsenip arsaq tiguaa. Lars Olsvig arsaq tiguaa. Kisianni tassa maannakkut minutsit siulliit 45 qaangiupput, arsarnerli inerneqarpoq kusanarluinnartumik uanga isumaga malillugu tamarmik assigiinnarlutik. Massakkullu tassa oqumigaartussanngorput kalaallit qularnanngitsumik ungasianinngaanniit måleriaqattaartussanngorlutik. Anden halvleg aallartippat uteqqissagut. Maannakkorpiarlu tassa dommeri Asmus Juul siggarpoq. Kalaallit oqumigaarlutik aallartittussanngorlutik. Hans Olsenip iluatsinngitsoorpaa, Savalimmiormiulli saassussip talerpiata tungaaninngaanniit. Måleriaraluarparlu. Målmand kiserngorulluinnaqqissaarlugu isertinngitsoorlugu arsaq. Minutsit 18-it ingerlanerinnaanni Savalimmiormiut saassussingaatsiaraluarput, tassalu nummer 10 Helle Olsen isertitsigajalluinnarluni. Kinguarsimasut paatsuungalaaraluarlutik ajutuungajalluinnaqqissaarput. Alaavik. Savalimmiormiut iluatsitsigajalluinnaqqissaarput. Kalaallit arsarneq tigummivaat maannakkut, talerpiata tungaatigut siumoriaraluarpaat Karl Lyberth iluatsinngitsoorlugulu. Michael Petersenip arsaq tiguaa. Tassa takusinnaavarput Anton Kreutzmann maannakkut isersimasoq. Anisimasorlu takusinnaavara Lars Sandgren. Anton Kreutzmann Kaassassumminngaanneersoq aamma qeqqata tungaanut assut sakkortuumik arsarsinnaasoq. Maannakkut kalaallit arsaq tigummivaat, Hans Ludvigsenip assut akiuulluaqqisumik arsaq siumorpaa. Kisiannili Savalimmiormiut kinguarsimasut siumorlugu arsaq. Anton Kreutzmann frisparkertitsivoq. Savalimmiormiut arsaq talerpiata tungaaninngaanniit tigummivaat, nummer 3 Finn Johansenip siumorpaa, kisiannili arsarneqarlutik Anton Kreutzmannillu talerpiani tunniuteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Tassa takusinnaavara oqaatigereerikkattut Lars Sandgren anisimavoq iluamik ullumikkut arsarluannginnami siornatigortut arsartarnermisut. Sungiusarnermi assut arsarluartarsimagaluartutut oqaatigineqarsinnaavoq, kisianni niululaarami tassa seeqqululaarluni. Taanna pissutigalugu sungiusaasutut qularnanngitsumik paarlatsissimavaa Anton Kreutzmannimut. Savalimmiormiut siumoriaraluaraat, Lars Olsvig maannakkut arsaq siumooqqippaa. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu aamma talerpiata tungaanut Savalimmiormiut Finn Johansenip arsaq tiguaa. Talerpiata tungaaninngaanniillu Kari Reihim. Qeqqanooriaraluarpoq kisianni iluatsinngitsoorlugu, kisianni Savalimmiormiut arsaq suli tigummiuarsinnarpaa, talerpiata tungaanut Michael Danielsenip Kari Heimimut tunniuppaa. Taassumalu maannakkut arsaq qeqqanooriaraluaraa. Målingajalluinnaqqeqqissaarpoq maannakkut Savalimmiormiut arlallit straffesparksfelt iluani arsaq pilernguttaqattaarpaat. 48-llu arsaq qeqqanooriaraluarlugu arsaq anisippaa Alaavik. Aappassaa tassa Savalimmiormiut assumut saakkattali isertitsigajalluinnartaqattaarput. Hans Ludvigsen ullumikkut arsarluaqisoq piareersarpoq isimmissallugu. Hans Ludvigsen Nattoralimminngaanneersoq Paamiormiu. Savalimmiormiut arsaq tigoqqippaat, siumoriaraluarpaat kisiannili Lars Olsvigip arsaq angumereqqalaarlugu. Malunnartumik Savalimmiormiut arsarnerup immikkoortup aappaani assut sukkataarnerujussuarnertut tassa arsaq tigumminngaatialerlugu. Qularnanngitsumik sungiusaasuata iluamik oqarfigisimavai angusaa pitsaginagu. Maannakkut Anton Kreutzmannip qeqqaninngaanniit arsaq ingerlappaa. Tassalu saamiata tungaanut Ejnar Iversen offsideqqavoq. Tassa Ejnar Iversen arsaq utaqqivaa. Kinguarsimasut qimmullugit arsaq utaqqillugu. Tassalu offsiderluni frisparkertussanngorput. Savalimmiormiut saassusseqqipput kisianni Lars Olsvigip niaqummillugu arsaq Iluatsinngitsoorpaa kisianni målmandi tamanak Niels Davidsenip arsaq tilluppaa kisianni frisparkertutut imaluunniit offsiderunarput, linjevogteri iluamik takunnginnakku aatsaakkanni offsiderunarput. Suu, offsiderput maannakkullu tassa Hans Ludvigsenip arsaq siumoorpaa. Michael Petersenimut, Michael Petersenip siumoorpaa, Ejnar Iversenilu saamiata tungaanut aallarsarpoq. Ejnar Iversenip arsaq iluatsinngitsoorpaa arsaarneqarluni. Maannakkut Christian Kreutzmannip arsaq tigoriaraluaraa iluatsinngitsoorpaa akeqqanilu naallerlugu frisparkertitsilluni. Lars Olsvigip kinguarsimasut aqulluavippaat kinguarsimasut tassalu sweeperitut taaneqartarluni kingullersaalluni arsartuni. Suulimiormiut målmandiata Peter Strømip Finn Johansenimut tunniuppaa, Ejnar Iversenillu tassa malersuigaluarpoq, taakkulu tuniorallutik iluatsinngitsooqattaarpaat. Hans Olsen Anton Kreutzmannimut tunniuppaa qeqqata tungaanut. Qeqqata tungaanut Anton Kreutzmann imaluunniit Anton Mathiussenip talerpianooriaraluarlugu arsaq isertinngitsoorpaa. Suli Suulimiormioq ataaseq arsaaffiup avataani kissassertoq maanngaanniit aallakaatitsinninngaanniit takusinnaavara. Indkastertussanngorpoq Finn Johansen. Kingumoorpaa bakkeqatiminut. Suulimiormiut anføreriannut. Johannes Jakobsen. Kisianni Hans Ludvigsenip arsaq tigoriarlugu qeqqanooriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugulu Abraham Hansenip qeqqata tungaanut arsaq aallaruppaa siumoorlugulu. Talerpiata tungaanut Suulimiormiut arsaq tigumivaat. Tigumiuarsinnarpaat. Kingumoorlugu Finn Johansen, Finn Johansen piareersarpoq qeqqanuussallugu arsaq. Qeqqanooriaraluarpaa. Kisianni iluatsinngitsoorlugu. Dommerip takunngilluinnaqqissaarpaa, Suulimiormiut ilaat arsartut ilaat qitiasut tigullugu nusooraa. Dommerip siggarfiginngitsoorpaa. Aap, tassalu maannakkut Karl Lyberthip Ulrik Ringstedimut tunniuppaa Hans Olsenimut qeqqata tungaanut, Hans Olsenip arsaq siumooriaraluarlugu iluatsinngitsoorlugu. Taavalu Christian Kreutzmannip siumooriaraluarlugu arsaq anisippaa. Finn Johansen Klaksvíkiminngaanneersoq, Klaksvík Idrætsforeningiminngaanneersoq indkasterpoq. Oqaatigineqarsinnaanngilaq aamma Suulimiormiut uagutitulli landskampeqarpallaanngillat, nunanut allanut unammisarsimavallaanngillat, aamma aatsaat iluamik saqqummeriartulerput uagutitulli. Pingajussaanngikkunik aatsaat sisamassaa landskampeqarput. Tassalu oqaatigisinnaavara, nutaaginnangajassuupput aamma 1980-imi unammigatigit kingullermik. Taamaallaat tallimat ullumikkut ilaapput. Amerlanerpaani landskampeqarsimasoq taamaallaat sisamaannarnik, sisamariaannarluni landskampeqarnikuusimavoq, tassalu Abraham Hansen. Sinneri ataasiakkaannguupput ataaseq marlulluunniit annerpaamik. Maannakkullu Suulimiormiut saamiata tungaaninngaanniit hjørnertussanngorlutik. Qularnanngitsumik immaqa Suulimiormiut naatsorsuutigisimassanngikkaluarpaat taama kalaallit arsarluartiginissaat. Tassami una assut utikulagamik maani oqaloqatigisarnerisigut angusarussaarsimanertik sapaatip akunnera kingulleq. Qallunaat ungdomslandsholdini tassa taakkunani arsartartut amerlanerpaartaat første divisionimi Danmarkimi arsartartuummata. Assigiinnarsimallutillu tamarmik ataaseqarluni. Maannakkut hjørnerput kisiannili målmandip iluatsinngitsooraa. Suulimiormiut niaqummeriaraluaraa. Michael Petersen iluatsinngitsoorpaa kisianni Hans Ludvigsenip. Maanna kalaallit indkasterput, Hans Ludvigsenip Christian Kreutzmannimut tunniuppaa. Christian Kreutzmannillu arsaariaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Kalaallillu indkastertussanngorlutik imaluunniit Savalimmiormiut indkastertussanngortut Hans Ludvigsenip tigoriarlugu miloriukkaluarpaa. Maannakkut Anton Kreutzmannip siumoriaraluarpaa sakkukinaarlugu. Savalimmiormiut qeqqanooriaraluarput Lars Olsvigillu arsaq avammooqqippaa, tassalu maannakkut Anton Kreutzmannip arsaq tigoriaraluarlugu iluatsinngitsooraa, kisiannili arsaq tigummiuarsinnarparput, Aana Iversenip tigoriaraluarpaa itigarlugu. Christian Kreutzmann saamiata tungaaninngaanniit aallaruppaa maannakkut siumoorlugu Anton Mathiassenimut. Anton Mathiassenillu inortunngilaa, kisiannili pangallaqqajaarluni arsaq anisittoorpaa indkastertillugu. Savalimmiormiut arsaq qeqqata tungaaninngaanniit aallaruppaat, Abraham Hansenip siumoorpaa Kari Reinheimimut, taassumalu kingumooqqillugu. Paul Sundskarip siumooriaraluarpaa, kisianni Karl Lyberthip tiguaa. Lars Olsvigillu siumooraluarlugu iluatsinngitsoorpaa aamma. Arsarnermi minutsit 12 maannakkut ingerlareerput. Tamarmillu assigiinnarput. Anton Kreutzmann arsaq qeqqaninngaanniit aallaruppaa, siumoorpaa Aana Iversenimut, Aana Iversenillu qeqqanooriaraluarpaa. Kisiannili Savalimmiormiut kinguarsimasuut silaasa målmandiminut utertippaa, taavalu målmandip maannakkut saamiata tungaanut miloriuppaa. Kisiannili Karl Lyberth talerpiata tungaaninngaanniit arsaarpaa, kisianni ajatserujussuarluni. Karl Lyberth ajatserujussuarpoq straffesparksfeltip avatinnguatigut, kalaallit frisparkertussanngorput. Tassa maannakkut arsaq utaqqiinnarpaat, takusinnaavara Anton Kreutzmann piareersartoq. Isimmitsissallugu takusinnaavara aamma Savalimmiormiut paarlaassussaat, qasaaviit pingasut maannakkut kissassermata avataata tungaani. Karl Lyberthillu arsaq qeqqanoorpaa maannakkut, tassalu iluatsinngitsoorlugu. Offsiderput, tassa utaqqisut marluk. Savalimmiormiut taanna sungiusarluarsimavaat, frisparkernermi siuariataartarlutik taamaasillutik akeqqagut, akeqqatik tassa kalaallit offsidertittussanngorlugit. Maannakkut Lars Olsvig siumugaluaa Anton Kreutzmannip iluatsinngitsoorpaa. Anton Kreutzmannillu siumooraluarpaa, Savalimmiormiut saassussigaluarput, kisiannili siumugaluat Lars Olsvig Madsen qeqqata tungaaninngaanniit iluatseqqillugu siumoorpaa. Savalimmiormiut qeqqata